Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan keinginan Komisi 3 DPRD Banjarmasin untuk menghentikan pembangunan pengerjaan proyek Jembatan HKSN nang masa adendum perpanjangan waktu pengerjaan selawas 50 hari ini berakhir mendapatkan respon dari Dinas PUPR Banjarmasin nang tetap ingin memberikan kesempatan kedua untuk melanjutkan pembangunan proyek Jembatan HKSN tersebut. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Keinginan Komisi 3 DPRD Banjarmasin untuk menghentikan pembangunan pengerjaan proyek Jembatan HKSN dikarenakan masa adendum perpanjangan waktu pengerjaan Jembatan HKSN selawas 50 hari akan berakhir pada hari Jumat 11 Februari 2022 mendapat respon dari Dinas PUPR Banjarmasin lantaran tetap ingin memberikan kesempatan kedua pada penyedia jasa atau kontraktor untuk melanjutkan pembangunan proyek Jembatan HKSN tersebut. Sebagaimana disampaikan PLT Kepala Dinas PUPR Banjarmasin Rini Subantari, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Kamis 10 Februari 2022, memadahakan Dinas PUPR Banjarmasin tetap akan memberikan tambahan waktu pengerjaan lantaran pembangunan Jembatan HKSN sudah handak tuntung. Pekerjaan pihak penyedia jasa cukup baik serta ada dasar hukum untuk melakukan penambahan waktu pengerjaan. Bila Komisi 3 tetap ingin menghentikan pembangunan jembatan yang menghubungkan Banjarmasin Barat, Banjarmasin Utara ini, maka diminta untuk mengirimkan surat secara resmi pada pemerintah Kota Banjarmasin. Kalau misalnya Pak Isnaini minta menghentikan, ada suratnya, ya nggak apa-apa saya. Tapi kalau misalnya nggak selesai, mangkrak, ya jangan salahkan PUPR ya, gitu loh. Sementara itu, Ketua Komisi 3 DPD Banjarmasin Muhammad Isnaini wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Sabtu, 12 Februari 2022 memadahkan akan secepatnya untuk menyampaikan hasil kunjungan Komisi 3 terkait pembangunan Jembatan HKSN pada unsur pimpinan. Politisi Partai Gerindra ini menyatakan hasil yang telah disampaikan pada unsur pimpinan nantinya akan disampaikan pada Dinas PUPR Banjarmasin. Dan nanti akan saya sampaikan ke pimpinan agar ini merupakan apa, hal yang sudah dilakukan oleh Komisi 3. Nah, bagaimana kebijakan dari